Республикатааҕы төрөппүттэр уһулааннарын кыттааччылара бүтүн республика үрдүнэн буолар тэрээһиҥҥэ бачча аҕыйах киһи баара киһини хайдаҕара хомотор диэххэ дуу билиҥҥи улаата тыл ийэ тыл тугар болҕомтоҕо ылбат туох эмиэ киһини арааска толкуйдатар ити Сөп Таатта улууһун Баайаҕа орто оскуолатын төрөппүтүн кытта үлэтин билиһиннэриини көҥүллээн. Төрөппүтү кытта бииргэ үлэлээһин уһуйуу эйгэ тэрийиитэ. Хас биирдии ыалга холумтан диэн баар. Холумтан диэн сүрдээх дириҥ өйдөбүллээх. Бу тыл бэрт дириҥ киэҥ өйдөбүллээх. Холумтан ыал, нэһилиэк, улуус ураты тэрит тэринэн олорор олоҕунан укулаатын, тулалыыр эйгэҕэ тус сыһыанын, онтон тирэҕирэн сиэрин, майгытын, сигилитин, өйүн-санаатын уратытын кэрэһилиир. Онон хас биирдии ыал уратылаах эрээри, биир түөлбэҕэ олорорун быһыытын уопсай алтыһар майгыннар өрүттэрдээх. Онно Александр Маркович Цирюльников муударай этиитэ олус оруннааҕынан көстөр. Түөлбэ уратытынан уратытын учуоттаан, болҕомтоҕо ылан, Оҕону иитэр тэрилтэ үлэтин-хамнаһын тэриниэхтээх. Оҕону иитэр тэрилтэ үлэтэ-хамнаһа үгүс курдук үгэс курдук хайысхалардаах. Үөрэх этимэ, үөрэх таһынан үлэлэр, эбии үөрэхтээһин, иитии эйгэтэ, төрөппүттэри кытта үлэни тэрийии, нэһилиэк олоҕун, дьаһаҕын кытта үлэни кытта дьүөрэлээһин, төрөппүттэри кытта үлэни тэрийии, тэрийиигэ аналлаах диэн этиэм этэ. Бу үлэ үтүө өрүтэ уонна кыаллыбат өрүтэ билигин баар. Үтүө өрүттэригэр этэр буоллахха, бу тус бэйэбит оскуолабыт өттүн ити хайыахпын баҕарабын. Баҕар атын оскуолаҕа атын буолуон сөп, именно, именно бу бэйэбит түөлбэбит туохпун этэбит. Төрөөбүт, төрөппүт билигин кыһаннаҕына хайдыылаах, билиилээх, айар-тутар айылгылаах төрөппүт ахсаана балачча элбэх. Ол эбэтэр ас астыыр, иистэнэр, уһанар, ырыанан-үҥкүүнэн дьарыктанар төрөппүт. Оҕону үлэнэн иитэргэ усулуобуйа бары өттө бары баар. Айылҕаҕа чугас, тыаҕа толооҥҥо сылдьа үөрүйэхтэр. Дьиэ ис-тас үлэтигэр балачча көмөлөһөллөр, сатабыллаахтар. Дьону кытта сыһыан тутулун көрө улааталлар, үтүктэллэр. Дойдуларыгар бэриниилээхтэр, киэн тутталлар. Барыбыт туһугар, баайаҕабыт туһугар диэн хас биирдии кыра оҕотуттан, эдэртэн эмэнигэр тиийэ ити барыбытыгар ис турукпутугар сылдьар. Ити биһигини сомоҕолуур, биир тыыҥҥа киллэрэр. Кыаллыбат өрүттэн этэр буоллахха, төрөппүт сороҕор тэрилтэҕэ кыаллыбат ирдэбиллэри туруорар, онтон сылтаан өйдөспөт түгэн буолар. Ол эбэтэр оҕо иитиитин толору оскуолаҕа, уһуйааҥҥа хөҥнөөн кэбиһэр туһа баар. Үгүс төрөппүт иллэҥэ суох үлэлиир, онон оҕотун кытта дьарыктанар кэмэ аҕыйах. Холобур, ити өҥнөөн туохха уопсастыбаннаска эмиэ инник баар холобура киэһээҥҥи өттүгэр оҕолор сылдьар буоллар даҕаны бу оскуола оҕолоро. Туора бэрээдэк кэспит буоллахтарына оскуола оҕолоро. Уйбановтар да Бөтүрүөптэр да оҕолоро буолбата. Тыл татымсыйыыта бу баар, тыа сиригэр кытта баар бу. Олох туох быһыытынан киирэр. Этэргэ дылы Таатта курдук тылы тыл сүмэһинин илдьэ сылдьар улууска бу олох кыһалҕа буолан эрэр эбит. Үгүс төрөппүт оҕону нууччалыы саҥарарын сирбэт, маны кыһалҕа оҥостубат, улахаҥҥа уурбат. Уонна мааҕын этиллибитин курдук интернет ситимиттэн тутулуктааҕын оҕо дьиҥ олоҕу сыаналаабат, интернетинэн ханна эрэ көстүбэт эйгэтинэн олорор. Онон эрэ күннээҕи настроениетын оҥостон олорор билигин оҕо. Уонна биир ол сиэттиһэ кыһалҕата диэн оҕо хамсаабат буоллаҕына, онтон кини доруобуйата айгырыыр. Коллектив төрөппүтү кытта бииргэ биир сыаллаах үлэлиир условиятын тэрийии, оҕо төрөппүтүн кытта үгүстүк алтыһар эйгэтин тэрийии, аҥардас мунньах итиминэн биир интэриэс бииргэ оҥорор дьыала эрэ дьону түмэр, ситимниир, онон араас хайысханан төрөппүт оскуола үлэтигэр кыттар условията тэриллэр ирдэнэр. Бу бырайыактар ис хоһоонноро кэҥээн, хайысхалара элбээн истэхтэринэ эрэ төрөппүт кыттыаҕа. Онон саамай элбэхтик туттуллар туһалаах түмүктээх ньыма түмсэн ыытыллар бырайыактара оҕо, төрөппүт, учуутал, уһуйааччы. Ийэ тыл, ийэ дойду өй-санаа, чөл олох, сатабыл. Бу тутаах сыаннастары дьиэ кэргэн, оҕо аада, оскуола, түөлбэ былааннаахтык тэринэн үлэлии олоробут. Оҕо төрөөбүт тиэргэнигэр бу сыаннастары иҥэриннэҕинэ эрэ аан дойду культуратыгар чиҥник үктэниэхтээх. Баайаҕа иһитим. Бу биһиги нэһилиэкпит түөрт түөлбэбит тэрилтэлэрбит уонна общественнай түмсүүлэрбит уолаан бырайыакпыт буолар. Ыала оҕо төрөөбүт түөлбэтин түөлбэтин иитиллэр эйгэтин, уруу-аймах дьонун бары үтүө өрүтүн утумнууругар условия тэрийиитэ. Оҕо бэйэтин төрөөбүт тылын сүмэтин илгэлээхтик иҥэринэр, ийэ тылынан сайа саҥарар, кэпсэтэр, айар-тутар эйгэтин тэрийии. Дьиэ кэргэн тыл култууратыгар болҕомто ууруллуохтаах. Ийэ-аҕа, эбэ-эһэ бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэппэт буоллахтарына, оҕону саҥарда кэпсэтэ үөрэтэр уустук. Оҕо төрөппүт сиэркилэтэ, онон оҕону тылы таптыырга, сатаан туттарга, имитэргэ, хомоторго бастаан, бастатан туран төрөппүт уһуйар. Быдьар үөхсүү тылы бастатан туран оҕо улахан киһиттэн истэр. Оҕо суруйааччыларын, саха классик суруйааччыларын айымньылара манна биһиэхэ көмө-тирэх буолуохтаахтар. Өксөкүлээх Өлөксөй, Былатын Ойуунускай, Серафим Романович Кулачиков-Эллэй, Суорун Омоллоон, Бүөтүр Добруокап, Эмэн Данилов, Софрон Данилов айымньыларын дөрүн-дөрүн дорҕоонноохтук ааҕыы хайаан да наада. Билигин кинигэни ааҕыы олох тирээн турар кыһалҕабыт буолар. Билиҥҥи ыччат кинигэни, ойуута суох кинигэни туттардаххына ол түлкүн онус кылаас оҕото биэрдэххэ хаараама ааҕыы оҕо өйдүү оҕо. Ити баар биир кыһалҕа. Баайаҕа общественнай түмсүүлэрэ айылгы, айымньы киинэ, Моҕол ураһа, саҥа арыллыбыт уус түмэлэ, бэйэлэрин тула кэнчээри ыччаты түмэллэр, сахалыы тыыны, сахалыы тылы иҥэрэллэр. Баайаҕа модельнай библиотеката сэбиэдиссэйэ Александра Николаевна Кустурова 2010 сыллаахтан Көмүлүөк күлүмэ литературнай түмсүүнү айымньылаахтык сайылхалайан үлэлэтэр. Оскуола төрөппүттэрэ, эбэлэр, эһэлэр бу түмсүүлэргэ кэлэн хоһоон ааҕаллар, саҥа тахсыбыт кинигэлэри ырыталлар, суруйааччылары кытта көрсүһэллэр. Оонньуу нөҥүө ийэ тылга билиигэ араас темалар, тылга уонна литератураҕа төрөппүт кыттыылаах оскуолаҕа оонньуулара тэриллэллэр. Сылын аайы ыытыллар республиканскай Сахалыы диктант уруйутугар кытталлар. Мандар Уустан алгыстанан сатабыл эйгэтин тэрийии. Бу тэрээһин үгэс курдук олорор түөлбэлэригэр төрөппүт, оҕо, учууталлар кыттыылаах уонтан тахса хайысханан оскуолаҕа сыл аайы ыытыллар кэнники сылларга оҕо уһуйааныгар эмиэ ыытыллар буолбута кэрэхсэбиллээх. Хас биирдии хайысхаҕа тэрийэр киһи ананан, ананан маастар-кылаас ыытарга бэлэмнэнэр. Түөлбэттэн хайысха аайы төрөппүт оҕотун кыттар. Барыта 12 хайысханан тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Иис-уус, ас астааһына, үүнээйи олордуута, олохтоох автордар кинигэлэрин ырытыы, хаһыат таһаарыыта, атын да хайысха тэриллибитэ, тэриллибитэ маастар-кылаастар ыытыллаллар. Оҕону үлэ үөрүйэхтэригэр төрөөбүт дойдуга дьиҥ тапталы иҥэрэргэ табыгастаах ураты тэрээһиннэргэ дьиэ кэргэнигэр, сайыҥҥы от үлэтигэр биригээдэлэринэн тэринэн оттооһун, сааскы булка куйуурга муҥхаҕа тэҥҥэ илдьэ сылдьыы, биригээдэлэр от үлэтигэр аймаҕынан хомуллан нэһилиэк оҕото барыта кыттар. Онно ааттыахпын баҕарабын Христофоровтар, Луковцевтар, Хатлаевтар, Неустроевтар, Дедюкиннар, Андросовтар, Слепцовтар дьиэ кэргэттэрин. Кинилэр бэйэлэрин эрэ оҕолорун буолбакка эрэ, аттынааҕы ыалларын оҕолорун, аҕата оттообот ыал оҕолорун, сүөһү ииппэт ыал оҕолорун эмиэ тэҥҥэ бэйэлэрин оҕолорун курдук илдьэ сылдьан уончалыы, уонтан тахалыы оҕолору сайын аайы бэйэлэрин туохтарыгар оттотоллор, үлэлэтэллэр. Билиҥҥи үөрэх систиэмэтэ диэх оҕону көлөһүннээһин, ол эбэтэр оҕону үлэлэтээһин буолара буоллаҕына ити Итини биһи утарабыт. Оҕо үлэлиэхтээх, ону таһынан оҕо именно уол оҕо дьарыллыахтаах, дьарыллан улаатыахтаах, би чанчыктаныахтаах, кулгаахтаныахтаах. Биһиэхэ буоллаҕына ити эр дьоҥҥо төрөппүттэргэ, оннооҕор учууталларга ити туох билиҥҥи өссө телефон тайма хайдан ити учууталлар, буруйа да учууталлар инник араас туохха киирэн биэрэннэр хайыылар гымара ити тугу эбэ хаһан даҕаны түргүүлээх буолар иһибигэр. Ол түргүнэн атахха аһас гыннардаҕына бу өрүкүйэ сылдьыбытын олох тохтоон. Ити иитии педагогика биир көрүҥэ методиката диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан эбэн эттэххэ, саха төрүт дьарыгынан дьарыктаммат, бултаабат, сүөһү ииппэт, сылгы ииппэт, тыаҕа сылдьыбат, оттообот, мастаабат буоллаҕына, оҕотун онно уһуйбат буоллаҕына, саха тылын кини аҥарыттан аҥарын эрэ илдьэ хаалыан сөп. Күннээҕи кэпсэтии эрэ тылынан эрэ хаалар. Дьиҥ тыл тугун иҥэриммэт. Онон оттон үлэлээҥ, сүөһүтэ асты ииттиҥ,